Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ergabung i bas kebaktin Minggunta, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Berita PWG, ipebetehken man kerina jemaat maka kenca dung erlajar katekisasi, ilakoken lakon man turang seninanta Rosita, aloken ilakoken i bas wari Minggu, 26 Juli 2020, janah persikapen ilakoken hari Kamis, tanggal 23 Juli 2020, ibenaken pukul 17 WIB, tempat Komplek Geria Kencana 2, Blok O, nomor 2, Ciledug. Renungen ibabai Pertua Emeritus Filipus Bangun. Dua, ipebetehken man kerina jemaat maka enggo pindah laus turang seninanta Nasir Pinem ku GBI Rahayu Kediri. Dua, Lestari Datita Beru Ginting ku GEIS JK3 Jakarta Selatan. Telu, keluarga Andika Pinem, Adelia Beru Ginting, Ajeo Gibran Pinem ku GKRI Diaspora Jakarta Barat. Sikataken selamat jalan man turang seninanta enda, mejuah-juah i bas ingan si mbaru. Enda momo i bas minggu enda, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda, kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan seh i bas minggu enda, enggo 79 tahun GBKP Njayo, selaku tanda gerejanta enggo seh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan harus tetap pelimbarui diri gelah reh ngasupna pelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuhta ras ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Perpulungen tedis, rende kita Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 ras 3. Senina-senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipesikap pusuh peratenta, sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda ibenaken i bas gelar Dibata si njayam gerejana, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejana. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Nas invokasio i bas Johanes 15 ayat 8 nina, "Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu." Perpulungen kundul, sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 297, bait si pemena ras si peduaken. Dibata. Seh me kita ndengkehken Kata Dibata. Kata Dibata si jadi pengogen i bas minggu enda ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Masmur 119 ayat 57 seh ku ayat 64. Sekali nari kataken kami, Masmur 119 ayat 57 seh 64. Ogeken kami Kata Dibata man banta, nina Kata Dibata bagenda. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Ope denga sidengkehken Kata Dibata, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken lias ate ras perkuah ateNdu si enggo nemani kegeluhen kami. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe, gejapken kami penemani pengkawali Tuhan nandangi kegeluhen kami, rikut pe ras kegeluhen gerejaNdu. Isehken kami bujur adi bas paksa enda, banci denga kami erbahan kebaktian, sekali pe secara virtual. Tapi tek kami, Tuhan, ngerana man kerina perpulungenNdu, si ngikuti kebaktin enda i bas inganna nari masing-masing. La kurang gegeh kuasaNdu erdahin nandangi perpulungenNdu si ngikuti kebaktin enda. E maka Kam, Tuhan, si ngkuasai pusuh peraten ras perukuren perpulungenNdu. Kam si ngajarisa dingen si pepanken kataNdu ku bas pusuh peraten kami, dingen si pengasup kami ndalankenca bas geluh kami si tep-tep wari. Kam si ngurapi ras si ngajari kemahenNdu, gelah ngasup kemahenNdu nehken kebenaren firmanNdu bagi sentudu ras sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, enggo sikap kami kerina ndengkehken ras ngaloken firmanNdu. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Haleluya. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, perpulungen GBKP Runggun Ciledug, Kata Dibata si jadi nas khotbahta i bas minggu kita mperingeti GBKP njayo pe-79 tahunken, ibuat i bas Padan si Mbaru, 2 Petrus pasal 1 ayat 3 seh 8. 2 Petrus pasal 1 ayat 3 seh ayat 8, ogeken kami Kata Dibata man banta, nina Kata Dibata bagenda. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ka pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus ka maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si jadi nas khotbahta. Sehken kami lebe mejuah-juah ras salom man banta kerina. Toto ras pengarapen kami, kerina kam kekelengen kami, anggota ni perpulungen GBKP Runggun Ciledug, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina i bas masa-masa pandemi Covid enda. Tema Kata Dibata si sikapken man banta bas minggu enda nina nggeluh ras erbuah. Nggeluh ras erbuah. Jadi la hanya nggeluh, tapi nggeluh dingen lit ka buahna. Senina-senina ras turang, adi sekalak petani, sekalak perjuma, katakenlah petani kebun jeruk, maka i bas ia mpesikap tanah guna nuan rimau, maka ibersihkenna lebe kerina tanah i ja ia nuan rimau e. Ipesikapna, ibanna lubangna, jenari itamana pupukna. Dingen rimau si suankenna pe la banci lang ipilihna bibit si mejile, ntah pe biasa ikataken bibit unggul. Merga pe la dalih, gelah pagi turah ia dingen buahna pe meramis dingen ntebu. E maka tentu i bas ia enggo nuanken rimauna, janah ipekena-kenana piga-piga tahun dekahna, tentu alu sada pengarapen, maka bas waktuna pagi rimauna ndai erbuah meramis dingen nanamna pe ntebu. Pasti bage arapen sekalak petani jeruk i bas ia nuanken rimona bas jumana. Uga akapndu perasan petani ndai? Adi misalna rimo si isuanna ndai, turah ia, tapi la lit buahna, ugapa pe kecewa ia. Atau lit buahna, dingen buahna ndai kitik-kitik, jenari macem ka, ugapa pe kecewa si mada petani jeruk ndai. Sebab i bas ia nuan rimo ndai, enggo melala tenaga, melala perhatin, bahkan melala modal si enggo itanemkenna, si enggo investasikenna, gelah banci min batang rimo ndai erbuah meramis dingen tebu. Tapi adi la erbuah, ugapa pe kecewa ia. Atau adi erbuah, kitik-kitik buahna ras macem, ugapa pe kecewa ia. Kai enda maksudna? Lit kaitenna enda ku bas Kata Dibata si jadi nas renungenta bas minggu enda. Lit tujun sura-sura Dibata i bas Ia enggo milih kita, i bas Ia enggo ndilo kita jadi anak-anakNa. E maka arah nas renungen enda lit piga-piga hal si mendasar si ituriken i je, uga Dibata ndilo ras milih kita. Senina-senina ras turang, banci kita jadi sekalak kalak Kristen, e labo hal biasa. Tapi sebenarnya menjadi orang Kristen itu adalah sesuatu yang dahsyat dan luar biasa. Mengapa kami katakan dahsyat dan luar biasa? Sebab menjadi orang Kristen itu, di sana ada kuasa Allah yang ajaib dan besar yang memanggil dan memilih kita untuk menerima keselamatan jiwa kita. Dandu hebat deh. Jadi kalak Kristen enda la semata-mata keputusenta, la semata-mata sura-suranta, la semata-mata erkiteken pemetehta, tapi kita jadi kalak Kristen erkiteken kuasa Dibata si ndilo ras milih kita guna ngaloken keselamaten tendinta. E maka nina Tuhan Jesus i bas Yohanes 15 ayat 16, "Bukan kamu yang memilih Aku, tapi Akulah yang memilih kamu, dan Aku menetapkan kamu untuk pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu adalah tetap." Hebat eh. Jadi nina Jesus, "La kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam, dingen netapken kam gelah lawes dingen erbuah meramis." Luar biasa. Jadi lit je maksud dan tujuan. Ketika Tuhan memilih dan memanggil kita, lit sura-sura Dibata gelah kita lawes dingen menghasilkan buah-buah yang kekal. E maka alu bage dage i bas 2 Petrus pasal 1 ayat 3 ras 4, i je pe jelas kal ituriken apa maksud dan tujuan Allah memilih dan memanggil kita menjadi orang yang percaya. Lit dua i je ikatakenna maksud dan tujuan Allah ketika Dia memanggil kita menjadi umat pilihan-Nya. Si pertama ikatakenna maka tujuan panggilen e gelah i bas kegeluhenta si gundari kita nggeluh nembah man Dibata. E terjemahan bahasa Karo. Tapi adi nina bas terjemahan bahasa Indonesia, untuk kehidupan di tengah-tengah dunia ini supaya kita hidup saleh. Jadi enda lebe si pertama, panggilan untuk kehidupan sekarang. E maka si peduaken, tujuan panggilan dan pemilihan Tuhan atas kehidupan kita, kepada kita diberikan janji-janji Allah yang berharga dan sangat besar. Kerna kegeluhen si rasa lalap. Dan apakah janji yang lebih berharga daripada hidup kekal? Apakah janji yang lebih hebat daripada kekekalan bersama dengan Allah? Si dua enda me isikapken man banta. E maka luar biasa kal bas pendilo Dibata man banta. Si pertama, gelah nggeluh kita ersembah man Dibata i bas tengah-tengah doni si genduari enda. Janah pagin isikapken man banta kerna kegeluhen si rasa lalap i bas kinirajanNa si la ermasap-masap. Enda maksud ras pendilo Dibata. E maka alu bage nina i bas kegeluhen si gundari enda, lanai kam ngikuti sura-sura daging si erbanca kam bene. Sebab kita telah memiliki kodrat ilahi. Ketika kita menerima Yesus menjadi Tuhan dan Juru Selamat kita, kepada kita dikaruniakan Roh Kudus yang membaharui kita, yang membuat kita dimampukan untuk tidak lagi turut serta dalam perbuatan-perbuatan dunia yang membinasakan kita. Sebaliknya, dengan kodrat ilahi yang dianugerahkan Allah kepada kita, kita dapat hidup menghasilkan buah-buah kebenaran, buah-buah kebajikan, buah-buah kebaikan di tengah-tengah kehidupan kita. E maka alu bage nina, la banci lang, kinitekenndu harus erbuahken perbahanen-perbahanen si mehuli. Jadi iman yang menerima keselamatan jiwa, e la banci lang erbuahken perbahanen-perbahanen si mehuli. Jadi enda lebe si pertama. E maka dipayo kin kita kalak si erkiniteken, la banci la teridah buah-buah si mehuli i bas kegeluhenta. Adi kita kalak si erkiniteken la menghasilken buah-buah si mehuli bas kegeluhenta, e menjadi pertanyaan, apakah benar kita orang yang beriman kepada Tuhan? Sebab nina bas Jakobus 2 ayat 17, iman tanpa perbuatan, pada hakikatnya iman seperti itu adalah mati. Jadi jelas bahwa kiniteken la banci lang erbuahken perbahanen-perbahanen si mehuli. Janah ku bas perbahanen-perbahanen si mehuli e harus ka itambahken pemeteh. Kepada kebajikan ditambahkan pengetahuan. Enda ngatakenca sebagai anak-anak Tuhan, orang-orang percaya la banci lang terus-menerus erlajar. Erlajar guna nambahi pemeteh, ras khususna nambahi pemeteh kerna Kata Dibata. Supaya semakin banyak, semakin dalam, semakin luas pengetahuan kita tentang kebenaran firman Tuhan, dan semakin banyak kita ketahui kehendak Tuhan, semakin banyak kita ketahui apa yang Tuhan inginkan kita lakukan di dalam kehidupan kita. Jadi, anak-anak Tuhan la banci lang terus erlajar, tidak boleh berhenti belajar. E maka istilah si gundari bagi nina nde pemasmur ndai, la banci la sirenungken rusur Kata Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka bagaimana cara menambah pengetahuan kita, khususnya untuk mengetahui kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita? Berdasarkan bacaan kita, Mazmur 119 ayat 63 sampai 64, ada di sana dikatakan dua cara menambah pengetahuan kita supaya kita mengenal lebih dalam dan lebih luas kebenaran Tuhan. Si pertama, bergaul kita ras kalak si mbiar man Dibata. E maka adi erteman kam ras kalak si mbiar man Dibata, ras kalak si ngikutken Kata Dibata, la banci lang ertambah-tambah pemetehndu uga erkemalangen man Tuhan. E si pertama. E maka si peduaken bagi nina nde pemasmur, i bas berngi e pe erlajar aku, janah mindo aku Tuhan, gelah iberekenndu pemahamen si benar man bangku kerna kataNdu. Jadi ketika kita membaca Taurat Tuhan, ketika kita membaca firman Tuhan, mintalah pimpinan Tuhan, mintalah tuntunan Tuhan, supaya kepada kita disingkapkan kebenaran firman Tuhan itu. Enda sidah ikataken je. E maka kepada pengetahuan penguasaan diri. Jadi la ka banci, adi enggo lit pemetehndu, la ka banci la lit penguasaan diri. Senina-senina ras turang, adi ukurken kami bas persikapen, kai hubungenna pengetahuan ras penguasaan diri? Memang secara umum bisa kita katakan penguasaan diri adalah menguasai diri terhadap hal-hal duniawi supaya kita tidak terlibat atau kita tidak jatuh kepada perbuatan-perbuatan dosa di tengah-tengah dunia. Tapi adi kaitken pengetahuan ras penguasan diri, enda i bas renungen kami, maka adi mbue pe pemetehta, la banci la lit penguasan diri ketika kita menyampaikannya kepada orang lain. E perlu. Gundari gia akapndu bicara melala gia pemetehta misalna. Kuta-kuta kita, bicara sieteh gia akapndu bahasa Inggris. Enca si bahasa Inggrisken man kuta-kuta. "Do you know?" ninta kam, ia pe bingung. Ai kap enggo mbages pemeteh. Saja si megikenca langkana. Enca si pake me akapndu bahasa Inggris. Enda ka, ia, si kataken ka, "Yes or no?" ninta, ia pe dandu. Ia tendu je, yes, tendu yes, no, tendu no, nina ka. Artina pengetahuan penguasaan diri, senen, ise objek. E maka nina Paulus, jelas katakenna bas Korintus, "Man kalak si merampek kinitekenna, tempa-tempa aku pe merampek kiniteken. Man kalak si ia mbages soal hukum Taurat, tempa-tempa aku pe turut i bas mbages kerna hukum Taurat." Jadi, lit penguasaan diri. La banci lang si sesuaiken. E maka, termasuk kami pandita pe, la bang bicara melala pe pemeteh kami kerna Dibata, pengetahuan kami. Terpaksa nen kami ise si megikenca, gelah kata Dibata ndai tangkas man bana. Lang si ban gia kap nukuri bahasa meganjang, bicara hebat gia, adi labo angkana man kai. Aku pernah sekali lit ceramah dah ndai Medan e. Ie, penceramah ndai lo lit luar biasan, pitu bahasa kuasaina. Saja kami kai pe do angka kami e. Enca deh akapndu je sekalak diaken, ia ku mantap kal kuakap penceramah tah ndai nina, enca kusungkun ia, uga maka mantap nindu, tehndu kin kai si katakenna ndai nindu, lagi aku teh adi mantap kuakap nina, bage me akapndu permantapna, uga nge kira-kira, la tehna tapi mantap kapna, enggo ja nge banci akapndu mantap adi labo teh. Ya. E maka enda me kaiten pengetahuan dengan penguasaan diri. Jadi walaupun dalam pengetahuan kita tentang firman Tuhan, hebat pun kita, luas pun pengetahuan kita, lihatlah kepada siapa kita berbicara, supaya apa yang kita sampaikan mereka dapat memahaminya. E maka aku pe bage. Adi lawes aku ku warung ah dah nukunin ise je, kalak sekolah ntah lang. Adi labo ia kalak sekolah si ban bahasa rakyat, gelah murah kapna ngangkesa. Ya. E maka kepada penguasaan diri ketekunan. Jadi sebagai anak-anak Tuhan la banci lang lit ketekunan bas kita. Termasuk bas bidang kai pe. Labo banci kita berhasil adi la tekun. Bage pe ngajari kalak. La banci lang tekun. Ertina lit kegenggengen. Gelah alu bage sura-suranta ndai banci seh. Janah kepada ketekunan kesalehan. Nah, enda man banta kerina perpulungen ijelasken jenda. Sebagai anak-anak Tuhan kita dipanggil hidup saleh. Saleh e pasti labo sesuai ras kemewahan-kemewahan dunia, kesemarakan-kesemarakan dunia. Kita dipanggil untuk hidup sederhana. Kita dipanggil untuk tidak ikut serta dengan gemerlap-gemerlap dunia. Sebab nilai kita bukan ditentukan oleh barang-barang duniawi. E maka kita ipindo gelah nggeluh sederhana, supaya lewat kehidupan kesederhanaan kita, orang akan mengikuti teladan-teladan yang baik yang sudah disampaikan oleh Kristus kepada kita. E maka kita ola kal si ikuti tren-tren doni enda, si banci mbabai kita papak. Tapi biarlah nilai hidup kita ditentukan oleh apa yang ada di dalam diri kita, di dalam hati kita, dan itu membawa kita kepada kehidupan yang berkenan kepada Tuhan. Jenari kepada kesalehan, kasih akan saudara-saudara, keleng ate man senina-senina Kristen nina ndai. Jadi enda jelas. Jadi la banci lang buah e teridah lit kekelengen bas kita nari man teman-temanta sesama anak-anak Tuhan. Genduari masa-masa pandemi, masa-masa sebenarnya kita yang diberkati, kita harus bangkit dan peduli terhadap mereka yang terdampak oleh COVID-19 enda. E maka enda waktuna. Ya, aku reh ningku man perpulungenta Kebayoran Lama, ya, ula nai padah mbue cerita, tapi adi atendu kin nehken kekelengen banci, gundari akapndu banci kai gelarna, GoFood. Weh, dahndu misalna si pesan ca, bereken ku rumah si e ninta, maka akapndu temanta ndai pe meriah kapna. Tentu enda me si pindo bas kita nari. Janah kedungenna nina, kenca keleng ate man sapih-sapih Kristen, la banci lang keleng ate man kerina manusia. Enda me buah yang terakhir, bahwa kita dipanggil untuk mengasihi semua orang. Jadi la hanya keluarganta, la hanya sama-sama anggota perpulungen, la hanya sama-sama kalak Karo atau sekutan, tapi kita idilo gelah engkelengi kerina jelma. Ise pe si berhubungen ras kita, la banci lang igejapkenna kekelengen Tuhan si lit bas kita. Alu bage dage endam si tuhuna bukti, apakah kita sudah mengenal Kristus dengan sungguh? Apakah kita sudah berbuah ketika Kristus memilih dan memanggil kita dan memberikan keselamatan jiwa kita? E maka je teridah, ku ise dage deba enggo sisehken keleng ate si lit bas kita. Senina-senina ras turang, sekali nari bagi nina temanta, nggeluh ras erbuah. Arah tema enda jelas, la terjenggeluh ngenca. Tapi uga kita nggeluh dan menghasilkan buah-buah kebajikan, menghasilkan buah-buah kebenaran, menghasilkan buah-buah yang dapat dirasakan oleh setiap orang. Jadi endam, lit ertina kita nggeluh. Ya, lit ertina kita nggeluh. Janah nina pe ndai bas nas invokasio, "Adi melala buahndu, kam ajar-ajarKu," nina Tuhan. Janah uga maka banci melala buahta ketika kita menjaga persekutuan kita dengan Tuhan. Tuhan di dalam kita dan kita di dalam Tuhan. Alu bage maka banci melala buah-buah si pedarat kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas GBKP Njayo enda enggo 79 tahun. E maka pertanyaan kritis gundari man banta. Kai pertanyaan kritis? Kam sendiri cubaken evaluasi dirindu. Enggo nge kam igejapken jabundu erbuah bas tengah-tengah jabu? E lebe si pertama. Adi erbuah kam berarti igejapken jabundu e kemalemen ate bas kehadirenna. E maka si peduaken, enggo nge igejapken temanndu perpulungen, maka kam hadir i je mereken buah si erbanca ntabeh kap teman-temanndu bas perpulungen? Pertanyaan kritis. Si peteluken, enggo nge igejapken runggun enda kehadirenndu bas tengah-tengah perpulungen enda arah buah si hasilkenndu? E maka tentu si peempatken, apakah anak kutanta enggo ngejapken buah bas kita nari, buah kekelengen? Ras tentu si terakhir, apakah kegeluhenta enggo igejapken kalak si nterem kerna buah kekelengen, buah kebaiken i bas tengah-tengah kegeluhen kalak si deban? E maka endam kita sendiri njawabta masing-masing. Adi enggo kita erbuah, enggo igejapken kalak, hidup kita menjadi berkat bagi mereka, puji Tuhan. Janah adi enggo sievaluasi janah sigejapken, langa ka kita berbuah lebat, e tentu jadi tugasta ke depan, bagaimana supaya hidup kita memberi, menghasilkan buah yang lebat dan manis, sehingga orang-orang lain akan merasakan kebaikan dan kasih Tuhan di dalam kehidupannya. Endam kata Dibata si banci isehken kami bas kesempaten enda. Tuhan si masu-masu kita jadi kalak Kristen si erbuah, si inanami kalak si deban kiniulin Tuhan arah kegeluhenta nari. Amin. Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, sehken kami bujur man baNdu i bas kataNdu si enggo ngingetken kami. Kami enggo iberekenNdu kegeluhen si rasa lalap, enggo iberekenNdu keterkelinen tendi kami, gelah i bas kegeluhen kami si genduari enda kami banci mereken buah-buah si mehuli man kalak si deban, seh maka kalak si deban ngejapken kiniulin Tuhan arah kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, i bas gelar Tuhan Jesus. Haleluya. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari alu mehamat radu ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh me paksana si pesikap persembahenta, janah enda tentu enggo iaturken majelis runggun, uga kita nehken persembahen bas kebaktin minggu enda. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, nina i bas 2 Korinti 9 ayat 6, "Berekenlah persembahenndu alu meriah ukur, janah Dibata si masu-masu kalak si nehken persembahen alu meriah ukur." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan arah PKJ nomor 147, bait 1 ras 2. Di sini aku bawa, Tuhan, persembahan hidupku, semoga berkenan. Berapalah nilainya, Tuhan, dibandingkan berkat-Mu yang telah Kau limpahkan. Terimalah, Tuhan, oh, terimalah, Tuhan. Tanganku yang kecil, ya Tuhan, belum mencari makan sendiri, ya Tuhan. Terimalah hatiku, Tuhan, menjadi persembahan yang Tuhan terima. Terimalah, Tuhan, oh, terimalah, Tuhan. Seh me kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton safatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, malem ras meriah ate kami. Sebab gejapken kami pemasu-masuNdu nandangi kegeluhen kami. Subuk arah usaha pendahin, Kam enggo nikapken keperlun-keperlun geluh kami. Tandar mengkah ate kami, sada bagin ipersembahken kami man Tuhan. Aloken dingen pasu-pasuNdu, gelah banci pakeken gerejaNdu, lako tole pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu si enggo ngendesken persembahen enda. Jenari totoken kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, khususna ngawan perpulungen GBKP Runggun Ciledug enda. Pasu-pasuNdu kesehaten tep-tep keluarga. Pasu-pasuNdu usaha pencarin tep-tep keluarga, dingen Kam si mereken rejeki si simpar ku tengah-tengah jabu perpulungenNdu. Totoken kami pe kerina anggota Majelis Runggun, mulai Pendeta Naras anak kami, radu ras Pertua Diaken Emeritus Nora Naras Emeritus, Pertua Diaken ras Nora Naras, pasu-pasuNdu Tuhan gelah ertambah-tambah kengasupenna ngelai perpulungenNdu bagi sentudu ras sura-suraNdu. Pengurus kategorial, Saitun, Mamre, Moria, Permata, pengurus KKR, guru KKR, mari Tuhan Kam si masu-masu, rikut pe ras pengurus PJJ, gelah radu ras kami ndahiken dahin pelayanen bas tengah-tengah perpulungenNdu. Totoken kami pe anak-anak kami KAKR, pasu-pasuNdu anak-anak kami enda bas pertumbuhen perkembangenna. Pasu-pasuNdu bas pendidikenna, bage pe anak-anak kami Permata, pasu-pasuNdu bas pendidiken perkuliahenna. Kam si ngajari anak-anak kami gelah ertutus ate i bas pendidikenna, gelah arah pendidikenna terpuji termulia Kam. Jenari totoken kami adi lit anak-anak kami si mengikuti UTBK. Pasu-pasuNdu anak kami enda kerina, baik kesehatenna, berekenNdu pe kepentaren, gelah anak-anak kami banci nerusken pendidikenna ku perguruan tinggi negeri si icita-citakenna. Kerina si muat bagin i bas kebaktin wari enda Kam Tuhan si masu-masu. Tim IT, organis, song leader, ras kerina petugas-petugas kebaktin. Kam Tuhan si masu-masu pelayanen si enggo ilakoken kami, gelah arah pelayanen kami terpuji termulia Kam. Adi lit perpulungenndu bas paksa enda i bas proses pemulihen, i bas gelar Tuhan Jesus, pasu-pasundu dingen berekenndu kesehaten si prima man bana. Jabu-jabu si ertedeh ate guna ndatken tuah anak, i bas gelar Tuhan Jesus pasu-pasundu dingen Kam si njujurken tuah anak ku tengah-tengah jabuna. Orang tua kami si enggo saitun, berekenndu tetap kesehaten ras kejuah-juahen. Bage pe jabu-jabu si la kuh, Kam tetap Tuhan si menopangsa, Kam si mereken gegeh kengasupen man bana i bas ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Bangsa ras negara kami pe endesken kami man bandu, bereken hikmat ras kepentaren man pemerintah kami i bas ngaturken perdalanen bangsa enda, khususna i bas menangani pandemi COVID-19. Senina turang kami si erdahin bas rumah sakit, tim medis, perawat, dokter. Kam si njagai, si ngelindungi ia. Pelayanen bage pe i bas ia nambari kalak si terkena COVID-19, pasu-pasundu gelah sehat kerina. Bujur Tuhan, temanindu kami i bas sisa wari enda, i bas kerina aktivitas kami, pasu-pasundu tetap kami. Endam Tuhan pertoton pemindon kami. Alemindu kami bas kekurangen salah dosa kami. Sebab reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Jesus. Haleluya. Amin. Sidungi kebaktinta, mari ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 62, bait sada ras si peduaken. Melalap kami aku Tuhan, Kam Yesus batang anggur nge. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ertoto ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap si masu-masu kam. Amin. Ibadah Mingguta enggo dung, sikataken bujur man Tuhan Dibatanta, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng imulai. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, juah-juah.